Dobra, patrz do przodu. Tak, ale zwolnij trochę, hamuj. Dobra, jedziemy do przodu, dalej. Dobra, dalej. No, startuj, dalej. Zaciąłeś się? No dobra, jedź, ja będę za tobą szedł. Będę patrzył, czy dobrze jedziesz. No, dawaj. No, jedziemy. Do końca ulicy. I tam zwolniaj. Hamuj. O, dobrze. Bardzo dobrze. No dobra. Bardzo dobrze umiesz hamować. I jedziemy tam w prawo na plac zabaw. Hamuj. Dobra, i dalej. Ale trzymaj cały czas, no jedziesz. Hamuj. Dobra, i dalej. Jak puszczasz i jedziesz. No, dawaj. I hamuj. Dobra. Tu już będzie gładko. Ale nogi na pedały. I hamuj. O, właśnie. Dobra. O, dobra. I dajesz. O. Teraz już nie musisz się zatrzymywać. Tak tylko lekko hamuj. I hamuj. O, dobra. Nie możesz się tak mocno rozpędzać. Dawaj, jedziesz. Dobra, i hamuj. Dobra. I znowu. I hamuj. Dobra. I hamulce. O, już umiesz. Dobra, i jedziesz. Na plac zabaw, dawaj. No, dawaj. Teraz już możesz lecieć. Ale nogi cały czas na pedałach. No, niezła prędkość. Dawaj, dalej. Nie musisz się tak już teraz zatrzymywać. Teraz już możesz jechać cały czas. No, na dół. I teraz będzie bardzo trudno, bo teraz musisz... Hamuj. Tato, dlaczego ci tam świeci? Świecę? A, bo ciemno jest. Nie, siedzisz. Dobra. Uwaga na przeszkody i jedziemy. Zablokowałem się. No mocno. Przecież mocno robię. Dałeś chwilę.
To masz mało tych sił. Mam dużo. No dawaj, musisz do budki dojechać. Zamknięte. O czym zapomniałeś? Daga, chcesz policji? Dawaj. Trzyma okulary na sobie. Środkiem. No, Ale byłam daleko. no daleko pojechałeś. Ja tam. Do samego domu. Tutaj. I hamuj, hamuj. Dobra. Dobra, tu nie dasz rady. Za ostro tutaj. Ręce na hamulce.